Учме вєдно руски язик. Читай ми. Дохтор Сус. Тидвик добродушни єлень. При озеру Винабенго на сиверу, аж далєко, там єленї мирно жию, дас 60 у чопоре. Води маю у озеру, лєм мохотку нє найсц лєгко, та цали дзень за ню ходза по побрежю долу-горе. Єдного дня при озеру полудньовац одпочали, а мохотка смачна, мегка, сладко себе так чамкали. Кед обачел єлень Тидвик же худеньки як од хлїста на каменю брамух шедзи. Упера ше же би станул, алє то му нїч нє вредзи, бо барз вистал од ходзеня. Кед обачел вон єленя, скричал як го гарло ноши. Гей, єленю, зной ме роши, уж нє можем стац на ногох, чи би могол, барз це модлїм, вожиц ше на твоїх рогох? Нашмеял ше Тидвик глашнє. Ха-ха-ха, га прекрашнє! На рогох єст места досц. Будз ми дакле мили госц. Вибер место на рожошку та путуй о моїм трошку. Брамух нашол на рожошку красне место и за спанє, а Тидвик предлужел далєй претаргнуте путованє. У злагоди час преходзи, Тидвик за мохотку ходзи, а брамух на рогу дриме. Кед под вербу Тидвик сцигнул, глас брамуха зоз сна дзвигнул. Гей, брамуху, чи ме приме тот твой ґазда на госцину? Його роги красне место дзе бим виткал павучину. То ше паук Предзик питал и ище ше так припитал. Видзим же є добрей души, за госца ме прияц муши. Алє заш лєм сцел бим знац чи ту можем места мац. Ошмихнул ше брамух. Скакай и на рогу место влапай. Виткай красну павучину, я це примам на госцину. Предзик гварел. Я ше складам, а хвалїц ше я нє жадам. Сам увидзиш яки фини нїтки моєй павучини. И такой без оклєваня упущел ше вон до тканя. И док Предзик вєдно плєце и преплєта нїтку билу, понад главу Тидвикову лєци живчик зоз писню милу. Та кед збачел з оштрим оком красни роги Тидвиково, од радосци почал шпивац. Будзем уж раз жиц шорово, пач ти место тото красне. Будзе гнїздо ту прекрасне. Одкеди на швеце жиєм, лєм о таким месце шнїєм. А гнїздо ми на конаре и так старе. Та тераз уж, слава Богу, нове будзем мац на рогу. Вас ту, видзим, єст уж двоме. Нїч, од тераз будзе троме. Брамух гварел барз приязни. Єст ту ище места празни. Застарани Тидвик шеда, цо то горе за бешеда, цо то рихта дружтво шмеле, як ту цошка нє у шоре. Гей, брамуху! Скричал Тидвик. Цо робице ви там горе? Гвари живчик. Правим гнїздо, на рогох ше праве змесци. И нїжно му з лєгку руку витаргнул 110 шерсци, та пошептал Тидвикови. Вирошню вам шерсци нови. З чулки красне гнїздо вишло и живчик уж у нїм дриме. Задовольно себе шепта. Баш комотно шицки шпиме. Тидвик дудре нагнївани. Баш сом тераз ошедлани. Тота птица досадзена, дзе є така лєм створена? Алє гнїв свой мушим сховац. Треба госца почитовац. Но лє, дзеци, укажце ви мнє, кельо госцох Тидвик ма на рогох. Єден, два, три. Браво! Мешац швици уж на нєбе, роздумує Тидвик себе. Га, тей ноци уж як будзе, а ютре их вер нє будзе. Алє яй-яй, рано пришло, на востоку слунко вишло. Тидвик дзвигнул горе очи, на край гнїзда живчик крочи. Оженєл ше я тей ноци, жена будзе од помоци. Пач, чи ци ше млода пачи, З нами будзе єй бачи, вон биднятко, стари гдовец. Ти го примеш, а гей, поведз. Лєсов дохтор бачи сцигнул, джубе, рог, таляр му дзвигнул. Патра, браца, на ти двика, як го знашла нєприлика. Шицко гучи од их крикох. Отре ше тих скаранїкох! Бидни тидвик лярму спера. То би була ганьба вера. Гоч су справди кущик прости, заш лєм вони мойо госци. Та то справди твойо госци? Е, вец пребач на строгосци. Або розкрес зоз шицкима, або остань ти зоз нїма. Таке дружтво нє церпиме, та це з нїма охабиме. Тидвикови то гварели та му хрипти обрацели. Пошли шицки гет до лєса, за нїма ше аж жем стреса. Смутни тидвик сам у лєше, а на рогох дружтво нєше. Дохтор ше на рогу шири, бо уж справел красни дзири. Вивирка их обачела та их такой похвалєла. Пач ти тоти красни дзирки, праве квартель за вивирки. Нє сцела бим досадзовац, алє шмем их ошацовац? О, ша панї, най ше пачи, праве за вас то палачи. Дохтор госцох поволує и сам ше кус вихвалює. Ви зоз дзецми и муж, пан, кажде ма окремни стан. Бидни тидвик тераз зна з ким роботи шицко ма. Радосна ше лярма дзвигла, дзива мачка на рог сцигла, и з ню вєдно кума стара, коритнявка зоз мочара. Ей, тидвику, ґаздо мили, чи ци ище нє допили? Да ше з вами так случи, поведзце ми, цо би ви? Нє повеце нагнївани? Долу, госци нєволани! Анї най вас чорт однєше! То нє крашнє, розуми ше. Ґазда треба да ше знайдзе, гоч кого у хижи найдзе, бо присловку зна и госц. Кажди госц три днї досц. Три днї бисце прецерпели, миле лїцо направели и глєдали у поштеню лєм мохотку по каменю. Алє грожи жима блїзка, ту уж голи пасовиска, нєт мохотки по каменьох, нєт поживи за єленьох. Чупор кажди рок на югу прежимує жиму длугу. На брегу ше позбераю, прейґ озера преплїваю, а там найду на чисцини пасовиска мегки, фини. Патри на нїх тидвик смутни, зна вон же є тераз длужни пойсц зоз нїма, бо ту будзе без поживи страшна жима. Крочел вон до води з ногу, алє яй, яй! Там на рогу крик и йойк, аж жем потреса. Дзе ши рушел, гей, до беса? Стой! Лярмаю горе госци. Чувай, брату, нашо косци, ми нє сцеме прейґ вера, виходз такой зоз озера. Твойо роги то стан наш, нємаш право, то да знаш. Милосц, милосц! Тидвик йойчи, рихта ногу же заш крочи. Ми у праву! Лярма маса. А кед же нє, най ше гласа. Лєсов дохтор гласи збера. Хто жада исц прейґ озера, гей най пове, а хто процив, нє най скричи и гласанє уж готове. Гей! Чуло ше у цихосци. Нє! Злярмали шицки госци. Госци тераз барз весели, бо так лєгко победзели. Тидвик бидни, погербени, на брег крача повредзени. А знаце цо вони сную? Нових госцох уж зволую. Поволали куму Лїшку, Мишу и єй дзеци, а за нїма, як видзице, и рой пчолох лєци. Же би шицко було полне, дохтор госца глєда и нашол го. На сам штредок медведз Брундо шеда. Од тей терхи и живосци Тидвикови шкрипя косци. И так, док вон госцох вожи, споза угла шмерц му грожи. Пушки праща, штрельба ричи, коло глави кулька сичи. Тидвик чує страшни гласи. Нє дай сцекнуц таки краси, цилюй, штреляй, гей, Миколо! Нє дай сцекнуц, беж около! Ровно цилюй поштред чола, нє дай, штреляй доокола! Бежи Тидвик зоз госцами, ловаре му за петами. Пущел би вон швидше ноги, да му нє таки чежки роги, алє госци нїч нє дзбаю, лєм му тельо одмагаю. Прейґ брегох и прейґ долїнох, прейґ каменьох и прикринох, през гору и прейґ гастини, а вец знова през долїни лєци Тидвик, госци крича. Як каменєц кульки сича коло ухох, коло ногох, Госци ище вше на рогох. Йой, почитаме ми тих гловарох, дзеци. Гайде вєдно, най вас чуєм. Єден, два, три, штири. Так. Але Тидвиґ моци нєма. Кадзи крочи, молга спадла му на очи. Пришол час уж кед ше мре. Гей, препаднул. Або нє? Шицкому уж пришол край. Але нє, бо мешац май. По закону єдним вичним, у тей згоди баш одличним, його роги баш у маю єдного дня опадаю. И за чудо, модлїм вас, тераз тому пришол час. Стари роги одпадую, а нови му випукую. Тидвиґ скричал за госцами, хтори спадли зоз рогами. Мойо роги ви любице, жадам да ше вешелїце, та вам цалком их покланям. Жийце на нїх у злагоди, бо я идзем кус прейґ води, а вам, мили, нє доганям. То гуторел, викруцел ше Тидвиґ гологлави, а вец сцекол сити госцох, але зато жадни трави. Преплївал вон Вина Бенґо, чекали го браца мили, праве були за фриштиком и з озера воду пили. Кед вон сцигнул ґу нїм гладни, з мохотку го понукали. Заш щешлїви у злагоди сладко себе так чамкали. Тидвиково роги нашли уж древену главу и госци там шицки стоя, виполнєти зоз траву. Учме вєдно руски язик. Читай ми. Доктор Сус, Тидвиґ, добродушни єлень. Руске слово, 1953. рок. Преклад зоз сербского Микола Кочиш. Авторки проєкту Саня Дивлякович и Александра Бучко. Потримал Завод за културу войводянских Руснацох. Реализатор проєкту Новинарска асоцияция Руснацох.